Ajénsia Nasionál para Avaliasaun Akreditasaun Akadémika, ANAAA, fó tomada de pose ba Nilton Diamantino Paiva Mau nu'udar Diretór Ezekutivu ANAAA I.P., períodu tinan 2023 to'o tinan 2026. Serimónia tomada de pose ba Diretór Ezekutivu ANAAA I.P. ne'e realiza iha salaun IPDC Canossa, Aas Laran, Dili, tersa-feira, loron 27 fulan Dezembru, tinan 2022. Diretór Ezekutivu ANAAA I.P., Nilton Diamantino Paiva Mau, iha nia diskursu promete, durante mandatu tinan 4 sai diretór ANAAA I.P., nia sei kontinua halo kolaborasaun hamutuk ho ensinu superiór privadu no públiku sira, hodi garante kualidade liuhusi servisu hamutuk dosente top management. Tan ne'e, perspetiva futuru ne'ebé maka ha'u nu'udar diretór ezekutivu ANAAA fó atu hato'o maka nafatin halo kolaborasaun no kooperasaun ho ensinu superiór, tantu públiku no privadu. Iha ne'e ita haree katak reitór barak. Ha'u mós sei fó ensinu superiór. Reitór barak mak koñese, ha'u mós koñese reitór sira. Tanba ne'e ita nafatin eleva no garante kualidade no servisu hamutuk liuhusi dosente to'o ba iha top management, reitór sira. Tanba ANAAA nia susesu depende ba ensinu superiór nia susesu. Nia reafirma, ANAAA hanesan ajénsia akreditasaun garante kualidade iha prosesu akreditasaun hahú kedas iha tinan 2008 to'o tinan 2009. Atualmente, ANAAA kobre ona instituisaun ensinu superiór 14. ANAAA hanesan ajénsia garante kualidade. Iha prosesu akreditasaun ne'ebé maka hahú iha 2008, 2009, ANAAA liuhusi lideransa doutór Raimundo halo ona buat barak. Ita hatene katak iha akreditasaun ne'ebé maka kobre ona 14 instituisaun, no foin daudaun ita haree 13 instituisaun mós hetan ona prosesu ona ba akreditasaun. No iha doutór nia tempu mós iha 105 kursu akreditadu. No mós foin daudaun iha 2022, 25 kursu mós hetan prosesu avaliasaun ba akreditasaun. Problema ne'ebé maka ANAAA durante ne'e hasoru maka kursu ne'ebé maka akreditadu maioria sei hetan C. Partisipa serimónia tomada de pose ne'e Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Longuinhos dos Santos, reitór husi universidade sira, Komandante Unidade Espesiál Polísia, Komandante Unidade Polísia Fronteira, Euclides Belo, no konvidadu sira. Reportajen Celeste de Jesus, Melania Conceição, Televizaun Timor Post.